hatru. Ikao ngaridjo parana pvanu, samahani, waka ngamdjuwa uka ze ndrongoo zinu tsi zilawa hale. Tsika tsiroha pvanu, ngaridjo paro watukufu mdje mtsengelee pvanu, bo Nurdin Mbaye, ridje riheze le djimbo la twaifa, ngeridjiwa harumwa ibarnamaji kwezi. Isipepeza, inadi ukombozi pia. Daula iwenuwa, hasibabu ya ye dini ya tsangaya umoja. Ikeni ya mahaba, ya upvendza ya masiwa yatru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yarendeya, Mola nde arisaidiya. Narikeni haniya, ipvendze watwaniya, mahaba ya dina duniya. Erabu, sisipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet. Ye daula ibenuwa, zisiwa zatru zikatuwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa. Si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, Azi pia ngasi nizo rangu zamani, ima ulozi hazizani hono, zinu harumwa mtsanganyiho, walianza hatru, zinu harumwa mtsanganyiho, walianza hatru, ijitowa fidia, iwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi arisi wanantsi wa Komori, lazima ripveze damu isipoteye. Ungwana ngasi nuwo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, Azi pia ngasi nizo rangu zamani, ima ulozi hazizani hono, shababi risiwana pia, waume na washe, shababi risiwana pia, waume na washe, ndo maesha ya usoni, ya harusi wanantsi wa Komori. Mpaka daula ya uhaki, Ye Mnyezi Mungu ngudjo dhulumu eni udhulumu ye daula. Mnyezi Mungu ngudjo dhulumu eni uridhulumu. Mnyezi Mungu ngudjo dhulumu eni udhulumu wana. Mnyezi Mungu ngudjo ridhulumu eni yadhulumu ye ntsi. Mnyezi Mungu yarirumiye mndru udjo hudja yauni ye ntsi. Mnyezi Mungu yarirumiye mndru udjo hudja yake mwafaka ne ntsi. Mnyezi Mungu yarirumiye mndru udjo hudja yabause ntsi. Mnyezi Mungu yarikusudiye mwanadamu ikao ngena hamu na huzuni yahe ntsi yahatru ho handza he Rabbil Alamin. Kwezi wa Komori. Hama nde hali ikao tsadisa e barnamaji. Ukaya e makati yanu, mdjuwe ukaya ngapvo wandru ciblés. Wandru ikao ngwapvulwao. Wandru ikao ngwadezilwao. Wandru ikao kwatsu stehilwa. Na wandru wao ngwambao wandru wado wastehi na kwatsu stehi wazee wao. Ngwambao wandru wado wastehi na kwatsu stehi mazuki watru. Ngwambao wandru wado wastehi na kwatsu ristehi. Wandru wado wastehi kwatsu stehi wanashe watru. Ngaridjo mpara ye mtukufu wahatru. Ikao nde yarongoza usiku wa leo inu. Hata e makati rilo nawo yanu, ngupvulwa, ngwehantsiwa, sha katsina haja, hoka ngudjuwa sho yandzao, ngaridjuwa sho ritsahao, yadje yambe sha atsongeza usiku wa leo inu, neza e makati ikao ndo rilo nawo yanu, a Docteur Khalid, yadje pvanu yarionese ye discours muhimu, ikao nde yapangiha usiku wa leo. Tafadhal, Docteur. Salamu alaikum. Alaikum salam. Karina usiya orantsi ovumbua e dialogue. Wende discours ya leo rifanya wote. Mes chers compatriotes, mes chers camarades de lutte contre la tyrannie aux Comores, soyez tous les bienvenus ici à Paris, sur cette place de la République, pour manifester encore contre la dictature, la culture de l'inculte et pour le retour de l'état de droit et de la démocratie dans notre cher pays, les Comores. Mes chers compatriotes, aujourd'hui, après 138 manifestations, je viens vous amuser. Je viens vous parler de la mode. Pas de la mode pour un modèle, mais une mode à contre-indiquer. Je vais vous parler de la mode azalienne au village d'Assoumani le putschiste. Copiste sans vergogne, son mode de gesticuler des mots qu'il aurait entendus par ses pairs, s'il arrive à les prononcer, croyant bercer le peuple comorien quand il se donne les drogues dures dans ses mafieuses intentions de vendre la nation et son peuple. Après la mode assise et la mode émergence, le nouveau mot de la mode s'appelle dialogue. Il est temps de faire grande attention aux promesses dont nous avons l'habitude d'être abreuvés. Non seulement ils ne sont pas stratégiques, mais surtout ils ne sont pas applicables. Un dialogue entre qui et qui ? Le pouvoir est dans les bureaux et l'opposition dans les prisons. Un dialogue entre qui ? Assoumani et Msaidié, ou entre le CRC et le RADI ? Un dialogue au sujet de quoi ? Au sujet des infrastructures de développement du pays avec le retour de Galawa, de l'hôpital El Maarouf avec ses sept étages, ou de la route d'il y a 5 ans devrait aller de Moroni à Fumbuni et qui maintenant doit aller de Mitsudje à la porte de la première dame. Un dialogue au sujet du retour de Mayotte ou de l'exploitation du pétrole et du gaz. Un dialogue au sujet des voleurs et des violeurs ou des juges et des procureurs qui libèrent les prisonniers et vendent les peines. Au sujet de la libération de la parole chez les journalistes ou de sa prononciation comme il faut quand on est président par défaut. Au sujet de quoi nous allons dialoguer ? Un dialogue au profit de quel pays ? De l'archipel des Comores composé de quatre îles ou de Mayotte dont Assoumani a vendu au plus offrant, ou encore d'Anjouan dont il vient de déclarer avoir eu la nationalité ? Un dialogue pour préserver quoi ? La terre, le ciel ou la mer ? Est-ce que cela existe encore ? Je veux dire, est-ce que les Comores possèdent encore de la terre, du ciel ou de la mer ? Voilà des questions que toute Comorienne et tout Comorien se pose à juste titre. Chers compatriotes, ne nous trompons pas de dialogue. Le dialogue qui nous intéresse actuellement devrait être sur notre existence, notre liberté. Une intéressante discussion sera plutôt sur la définition de notre régime gouvernemental. Est-ce que les Comores est une république ou une monarchie ? Monsieur Assoumani, si le Maroc, où tu étais hospitalisé depuis le début du dérèglement de ta boussole, si ce beau pays t'a inspiré, alors demande à ton ami le roi de te donner tous les plans pour le développement, pour la protection et la valorisation de la nation. N'oublie pas surtout de lui demander comment faire fonctionner la justice d'un pays, comment faire fonctionner un système sanitaire, ou encore comment pérenniser et fiabiliser une université. Ça serait intéressant que de se contenter à un style vestimentaire et à des titres ou des nominations pompeuses. Un dialogue en ce moment aux Comores doit d'abord être défini. Ou bien il se passe entre le pouvoir et l'opposition en présence des témoins étrangers garants de l'efficacité, de l'objectivité des débats et de l'efficience des conclusions. Ou il est seulement national et se passe alors entre les enfants de la nation. Or, Assoumani n'en est pas un. En réalité, Assoumani, comme certains Américains, il lui arrive de parler correctement le comorien. Il porte aussi des vêtements à la comorienne. Sauf que là, les Américains lui ont devancé. Ne maîtrisant pas les coutumes et les mœurs du pays, il ne sait pas le mérite de chaque posture vestimentaire et il s'habille l'un après laver l'autre. Mes chers compatriotes, pendant que notre pays continue son immersion vers le chaos, Assoumani croit encore gagner avec sa carte magique qui lui permet de manipuler et corrompre les uns, menacer, racketter ou tuer les autres pendant des périodes qu'il nomme assises, émergence ou dialogue. Ne nous laissons pas impressionner par un dialogue sans souffle, qui serait encore une fois responsable d'une situation similaire à l'exposant N vers 2030. Ne vous laissez pas impressionner par des qualificatifs attribués par des médias et des Facebookers corrompus qui s'habillent la robe du journaliste pour se faire un travail coupable afin d'arrondir indignement leur fin de mois au profit d'une famille de putschistes sans foi ni loi. Je parle ici de Assoumani le président, Loukman son fils le chef des armées à l'ombre, de son grand frère Fatihou, le conseiller spécial à la présidence et homme d'affaires du président, et de son neveu le fameux Idarousse, L'homme aux trois poumons, qui fut le secrétaire général de la présidence et chef de gouvernement à l'ombre, et actuellement directeur général des hydrocarbures du pays. Je n'oublierai pas un certain Kamal Souef, dit Kamal le gifleur, qui, tué pendant qu'il fut le tout-puissant directeur général des douanes et qui est l'actuel ministre des Finances du pays. On se demande qu'est-ce qu'il va nous faire maintenant avec ces milices. Nous les attendons tous, mes chers amis, le grand jour à la croisée de chemins, pour les jeter à l'enfer de leur mesquinerie et les traduire devant l'histoire de ce pays pour que les petits hommes se mesurent à l'unité des grands. Je vous remercie. Marahaba mendji, docteur. Ameseye risana relewa, hukaya mwishiya liste ya wanadamu ikao wasoma pvanu, ikao mndru angalia, na mndru wo yo nde famille kamili ya Azali Assoumani. Eka mwishiya Lukman, chef des armées, ukao nde mwana wa Azali Assoumani, mdje mwishiye El Fathu, ikao nde muhuu, mdje mwishiye Kamal Souef, ikao nde cousin, ministre des Finances, mwishiye Idarousse, ikao nde directeur des hydrocarbures, yaka secrétaire général wa gouvernement, apvo haduwaza mndru, waka haduwaza Ahmed Bazi, ikao mwananya wa Kamal Souef, watsu kahudjuwa, wo Souef Ali Yamani, na Maramu Ali Yamani. Wo nde mdzadze wa Ahmed Bazi. Wawo wandru wadzima, ndo wandru ikao ngwarumao we Komori leo, nge Mnyezi Mungu ngudjo ripvane shari, hukaya pvwe ye dialogue, ngendo yake dialogue familial. Sha tsi dialogue national. Nge kwezi wa Komori, huka risila tsi wakati hukaya, ngarandzo riwonese mabwana walo hukaya, opvahanu rakantsi pvanu ngasina makadri, ngasina wandru ikao wasomo ze lugha zontsi. Ngarandzo rongoze wa dunia kamili uhusiana ikao ne ze ndrongoo ikao ngazidjiriyo makati yanu, riwonese, nasi hata kabla rahane djakati paro watukufu wa wadjo kaudja pvanu. Amondzo niwonese ukaya, ngwandro zambiyo piya watsambaze mna ngoma wahatru woyi pvanu. Sha ngwadjo ula manani. Huka ngaridjo ka mna ngoma woyi nde udéranger. Ye Mfarantsa katsu déranger ha Azali hau Lukman. Sha ngu déranger wahe mna ngoma woyi. Nge kapvatsi mndru djo ritowa pvanu, badika ye Mfarantsa waye, hariziya ho rinike autorisation. Nge wewe na wende hata yinu tsi ya sharia, ngaridjo unika autorisation dje ndo manifester, nasi karina uziya mna ngoma woyi, dialogue au tsi dialogue, sisi karitsi wa dialogue, huka karina do dialogue sina na lu, karina do dialogue sina mndru dja Azali, rawone zo yafanya, mndru kano enda yadjisize ngamani, kado ya saya hukamba ya rarwa, mrarwa hararu, utsindzwa. Kwezi, ngaridjo para ye mtukufu wahatru, Al-Ustaz Abdurrahim, yadje yaonese ye discours inu wiyo he lugha ya Shingereza. Tafadhal, Ustaz. Tafadhal, mashkur. My dear compatriots, my dear comrades in the struggle against tyranny in the Comoros, I greet you with the Islamic greetings and I say, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You are all welcome here in Paris at Place de la République to demonstrate again against dictatorship, the culture of the uncultured, and for the return to the rule of law and democracy in our dear country, the Comoros. My dear compatriots, today, after 138 demonstrations, I've come to entertain you. I've come to talk to you about fashion. Not fashion for a model, hélas, but fashion against the grain. I'm going to talk to you about the Azali fashion in the village of Assoumani the Putschist. A shameless copyist, his style is to use words that he would have heard from his peers if he manages to pronounce them correctly, believing that he is lulling the Comorian people into submission when he's giving himself hard drugs in his mafia-like plans to sell the nation and its people. After the assizes and emergent factions, the new buzzword is called dialogue. It is time to pay close attention to the promises we are used to being fed. Not only are they not strategic, but more importantly, they are not practical. A dialogue between who and who? The power is in the bureaucracies and the opposition in prisons. A dialogue between whom? Assoumani and Msaidie? Or between the CRC and Rabbi? A dialogue about what? About the development infrastructures of the country, with the restoration of Galawa Beach, El Maarouf Hospital with its seven floors, or the road that 5 years ago should have gone from Moroni to Fumbuni and that now must go from Mitsudje to the door of the First Lady. A dialogue about the return of Mayotte, or about oil and gas drilling. A dialogue about thieves and rapists, or about judges and prosecutors releasing prisoners and setting sentences. About freeing the speech of journalists, or about speaking properly when you are president by defect. What are we going to talk about? A dialogue for the benefit of which country? Of the Comoros archipelago composed of four islands, or of Mayotte, which Assoumani has sold to the highest bidder? Or of Anjouan, whose nationality he has just claimed? A dialogue to preserve what? The earth, the sky, or the sea? Do they still exist? I mean, do the Comoros still have land, sky, or the sea? Do they still exist? I mean, do the Comoros still have land and sky or sea? These are questions that every Comorian woman and man is rightly asking. Dear compatriots, let us not make a mistake about dialogue. The only dialogue we are interested in now should be about our existence, our freedom. An interesting discussion would rather be on the definition of our governmental regime. Is the Comoros a republic or a monarchy? Mr. Assoumani, if Morocco, where you have been hospitalized since the beginning of the disruption of your compass, if that beautiful country has inspired you, then ask your friend the king to give you all the plans for the development and for the protection and the enhancement of the nation. Don't forget to ask him how to make a country's justice system work, or how to make a healthy system work, or how to make a university sustainable and reliable. It would be more interesting than to be settled with a style of clothing and titles or prestigious appointments. A dialogue in the Comoros must first be defined. Either it takes place between the government and the opposition in the presence of foreign witnesses who guarantee the efficiency and objectivity of the debates and the efficiency of the outcome, or it is only national and then takes place between the sons and daughters of the nation, and Assoumani is not one of them. In fact, Assoumani, like some Americans, can speak Comorian correctly. He also wears Comorian clothes, except that the Americans have beaten him to it. Not mastering the customs and morals of the country, he does not know the merit of each clothing posture, and he dresses one after having washed the other. My dear compatriots, while our country continues to immersion towards chaos, Assoumani still thinks he is winning with his magic card that allows him to manipulate and corrupt some, threaten, abduct, or kill others during periods that he calls assizes, emergence, or dialogue. Let us not be impressed by a breathless dialogue which would again be responsible for a situation similar to Exhibit N towards 2030. Don't let yourself be impressed by the labels attributed by corrupt media outlets and Facebookers who dress up as journalists in order to do a dirty job for the benefit of a family of lawless putschists to round off their monthly income for the benefit of a family of putschists without faith nor law. I am talking about Assoumani, the president, Lukman, his son, the head of the army, his elder brother Fatihu, the special advisor to the presidency and businessman of the president, his nephew, the famous Idarus, the man with three lungs, who was the secretary general to the presidency and head of the government in the shade, and presently DG of hydrocarbons of the country. I will not forget a certain Kamal Saif, known as Kamal the Slapper, who killed while he was the all-powerful DG of Customs and who is the country's current Minister of Finance. One wonders what he will do to us now with his militias. We are all waiting for them. My dear friends, the great day of the junction. We are all waiting for the great day of the junction to throw them to the hell of their pettiness and bring them before the annals of the history of this country so that the little men can measure themselves against the unity of the high ranked. I thank you very much. Thanks. Marahaba watukufu. Ambese mwishiya ndro, eshingereza shile hali shehantsiwa, ikawa hata mngereza kadjadjo shinda shehentsi, eston ya locution wiyo, sha tsika handza riwonese ukaya mdjuwa ka ngasina wana, ngasina mafundi, ngasina wataalam, ngasina maulama waenea, oharumwa ze mbwana zahatru zi. Kwezi wa Komori. Watukufu wahe diaspora. Nyi ndo waungwana wahe Komori. Mi uzamba nadi ukaya ye Komori kauliberewa, wandru wakahilibere kwadjaka Komori. Ye tabiri yo kari kweli no walo Komori. Naridua. Ye tabiri yo ndo lindo walo Komori sur le terrain naridua. Naridjihuntsanye sisi wa Komori, rilo pvondze, tsi bahi Farantsa. Naritsanganyihe rifungatsane masa. Ngaridjo towa Azali ne famiyi yahe harumwa yezi. Naritsanganyihe hamu hamtiti, hamme hamshe. Ngaridjo towa Azali harumwa yezi ila ndaye ne famiyi yahahe, ripvehe mdru ikao ngudjo ka mwafaka wahe ntsi. Hau bengwe kana ka mwafaka, sha ngudjo tsungulwa no wa Komori, hau haki na unafasiya. Kwezi ngamdjuao ukaya ye mada ya leo inipangiha ha namna zindji, na ndrongoo zindji zo hamba, sha ngamdjuao ukaya appel ya Paris, iyo ihana mkontsi, na mastehi, na mdungano, na mwelewano, wa udjuwa sheo, na uwo upvama sheo, eka wadjilwa ni mwananyawo, wo usana wa mbama, wo usana wa mtukuza, wo usana wa mwonesa sheo, wa mnika mahaba, ngamdjo pare mwanama wahe collectif ya Genève. Mwanama Nourdine, yariwaswili pvanu, yadje yaonese mbapvi e masikitifu no mpangiho wahe collectif ya Genève, ne ze mbiyo wazendao Genève, na ne ze mbwana zahatru zinu, e hali ikao nde ziliyo e makati yanu. Tafadhwali mwanama Nourdine, urenge ze sauti. Assalamu alaikum, watukufu wanama. Wahe Appel de Paris. Yao, ngasi lazima ngasi nanyi, watukufu. Ikao, ngamina message miraru muhimu ya utekelezani ye message iyo. Ye message ya handani, ndo ukaya namdjuwe nyi appel ya Paris, ne appel ya Marseille, na ne appel ya Lyon, ne appel ya Nice. Ikao rangu ngasina maha miraru, harumwa le 24 mars, surtout Paris pvanu, ine mwaka uziya, korwa hita haku, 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 harumwa owana wa Komori, walio Komori. Ine mwaka uziya, ye makatili ikao rangu le 24 mars, yatrendela ni Azali, nane wandru wa mdunga yapvo, bana Belu, bana Msaidie, na Yusuf Djihadi, mana uwo nde ikao, uwo nde ulona le pashe, nana ancien ministre de l'Intérieur, Kiki, na Mduaza, ine mwaka utsongeza ze ndrongoo zinu ziziye, enge yapvo mia iyo message ya handani, ikao ngani paro wanama, ikao surtout madhwamana wahatru, mwanama Tosha, mwanama El Arif, nano wananya ikao wadungu yapvo, Ahmed Barouani, ikao nyine mwaka utsongeza ze ndrongoo zinu zikase mbapvi orwahitswa wahe wananyasi walio Komori. Enge iyo message ya handani, nakahandza nipase, ukaya pvatsina izo wakofikiri kabla yanu manifestation yakadjofanyiha mfumo wa pvili, wa warenge, wa wandru. Shema na wakoshinda wakaze mbapvi kifu, ndo ukaya e manifestation ya Paris, e manifestation ya Marseille, no mahala pia, ende yatsongeza ze ndrongoo izo zikaze mbapvi kifu. Enge apvo ilo fungu kuyu, ikao nge lazimu hena Mkomori ulo pvondze, surtout harumwa e région parisienne, yarudi yaredjeyi pvanu. Wambao pvanu waparo heza ne djimbo ilo kaya alama kulshari wandru walo République. Ngamdjuwao wandru walo pvanu, wanu madocteur wendji, ikao ngasina madocteur wendji walo pvanu, ikao ngwao harumwa ze lopitali za Farantsa. Ngapvo ma intellectuel wendji walo pvanu, hama ndo wale wakatowe Shingereza pvanu, wale intellectuel mu, wadjuwao izo wafanyao pvanu, inu tsi ndrongoo yo kaya wanu wandru ikao wanu makulshari, sha kinyume wanu wadjuwao ze ndrongoo ikao wazifanyao. Enge yapvo, kayiri, wananyasi ikao warenge uvumuzi, sha hena dimanche nge lazimu waredjeyi harumwa e place à République, insha Allahu Taala. Message ya pvili ikao wani ambo pvanu. Na ndo wanashe wahatru wa Komori, wadzadze wahatru wa Komori, wana wahatru wa Komori, ikao ngwadjihundrao harumwa ze ntsi dja zinu za Farantsa. Pvadjiri ngasina maha miraru, ye daula ya kidjufari iliyo Komori, warenge hena wakati wambao wapvwao wadzadze wahatru sheo, wawalapvizao, ze ndrongoo izo ngizo ndziro harumwa sontsi pia, surtout ndasi wandru waume wa Komori. Ngamonao zo mana ngwambo kaya ulapvizo wa wadzadze hatru wa Komori, ulapvizo wa wanashe wahatru wa Komori. E izo nakandza nambe hindri ndo kaya, be kwatsi zamba harumwa video. Sha o wadzadze wahatru wa Komori, wanawashe wahatru wa Komori, wo watukufu, wo wandru ikao ngaridjuwao ze ndrongoo ikao wozifanya harumwa entsi yahatru, wozifanya harumwa emalaho yahatru, ikao wadzadze watukufu, ikao ngariwombao, ikao wadzadze wake harumwa ze mbepvo za mbepvoni, insha Allahu Taala, ndasi nao. Haizo, nyi wadzadze wa Komori, e mbwana inu, ngamfikiri, hena pvahanu, sha mdzadze wo nde utabiho harumwa daho, harumwa ntsi. Enge, nyi wadzadze wa Komori ikao nganyi pvanu, nanu walo Komori, ngamdjuwao kaya nyi nde mtabiho hakuu, nge lazimuo, ze ndrongoo zinu, nyi wadzadze, mdjuwe hakuu, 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 mziwaniye ndasi nanyi. Message ya raru, ndo ukaya sisi collectif ya Genève, rihimi harumwa e daho la Nations Unies, ili rishitaki ze ndrongoo ikao ngazipvirao harumwa entsi yahatru. Randise mashitaki yao, mashitaki yao, ngarambao mashitaki yao ngadjo upvira, mtsambo kaya pvanu mashitaki bese kada upvira, ngadjo upvira, ngaronao ze ntsi ikao e dictature ikaya, sha kaza kifu wandru wao, wo ufanyilwa justice, mahakama yao yapviri. Enge ngani fanyo appel, wandru ikao surtout wazee wahatru, ngarisheleyao harumwa e place Indépendance, ikao waulwaya, nanu wandru ikao waulwaya, wanama, ikao waulwaya Komori. Nane mndru ikao haulwaya ngena moyo, ngarilindao ze, ani ze convocation zao rizifanya, sha nge lazimu tsena pièces za saya ili rendjezize. Baya pvanu le djuwa lisa ngalitswao, nganyamanda de namna rionao pvanu. Sha pvabaki pvo e maharibu hudja. Enge narikena twamaya, kaya e maharibu yesa yadja, nyi wa Komori, rasi rilo hunu, rasi ro wananyasi walo hula, kaya wandru wanu, ngaridjo hundra haraka, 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 ushinde ritowe Komori enamna engama iliyo. Message nakandza niyambe surtout wana hatru ikao wasomo hunu Farantsa, nane madhwamana hatru ikao ngwao pvanu, kaya naritwaliye handani enamna ridjoka urenga entsi yahatru, risa ngaridjo hirenga, na ndayila ukaya ridjoshinda rirenge, riredjeze enamna e Komori yakaya, harumwa ye unité nationale, yo nde handani, e sécurité yahatru ya Komori, yo nde ndrongoo ya kadobidi, nane développement yahatru ya Komori. Ngenge lazimu wana wahatru walo pvanu, sisi ikao ngariwashangiriya, ye kwa ngwasi wandru waduhazi ngasi wadaye, sha ze fikira zahatru ngizo sawa ne madjeni walio pvanu. Haizo, ngilazimu ritwaliye ndrondrondro, enamna ridjoka urenge ntsi yahatru, ritsibaki hata ze ndrongoo zihisa randzi, ngera mbe ngadjoko fanya dje sijali, ngaridjuwao izo ridjoko fanya, insha Allahu Taala, adjoka hama nde ntsi ya Burundi, adjoka hama nde ntsi ikao ngizo développement apvaha, mana ngamdjuwao ka eze ntsi zinu kweli, warirenge ngarifanya mbezazi zahao, she ntsi yahatru, tsi nde ridjo hilekeza, tsi nde ridjo ifanya développement yahe Komori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mwanama Nurdini, ambese mkamwishiya ikao ika discours programme, uka haka uresheleza ze tarehi, haka uonesa enamna yabidi rende, haka uonesa ze ndziya zasa zapvirwa, nane ze faida ikao ngaridjo zihundra maudu. Kwezi wa Komori. Tsikahandza niredjese ndrondrondro pvanu niwonese ukaya izo mwanama Nurdini yahamba pvanu, izo ndazo yarazadisa pvanu, ukaya ezikuru zinu kazina urirwaliya. Ezikuru kazina urirwaliya, na mi ngamredjeso nimwambiyeni ukaya Ye Komori kayina ulibéré wanu walo Komori. Owadjo ulibéré Komori ndasi. Ngena ritsanganyihe. Wasi karina uziye mna ngoma woyi, hoka woyi nde mna ngoma ikao ngu dérange. Ikao sasa ndiso rongolwa harumwa Twitter, no wazungu. Ngowa, yapvo nane faida ne manufaa yahatru ngadjo hudja. Eka wazungu wadiso zita Twitter, ukaya emna ngoma hatru ingu dérange. Apvo nane manufaa ne ze faida ngazidjo urihundra. Kwezi wa Komori. Ngamdjo mpara mdzadze hatru arenge dakika ndzima pvanu. Mdzadze wa Tania Mwinyi Mbwana, yarenge dakika ndzima pvanu yapvehe message, oharumwa wadzadze wa Komori, Mama Sharifa, ngeri continuer ye programme yahatru. Tafadhwal, Mama Sharifa, urenge dakika yahaho, hama kawaida, mtukufu. Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi watukufu, namnisamihi, ba pvanu ngami mwade, ledjilirengwa, sha ngamtsandza nitekeleze utukufu wahanyu, neze niso wadjihi zahanyu, nimwambiyeni uka toujours ngami pvanu mi nanyi. Ngarimwambiyeni ukaya. Nganimwambiyeni ukaya Paris, Parisienne. Ho utukufu wahanyu, ho ujamalifu wahanyu. Nganimwambiyeni usiku wa leo unu, yeni shitsidjo siha bombo. Nimwambiyeni ukaya, eshingazidja sha bo ukaya, emana ritsomia mapvuzi hosoni hona haya. Narifanye uwatwaniya, riwone haya, riwonese wa Marseille izo wafanya Yusufa Mohamed Bwana. Henyi, tsikahandza nirongoze, surtout ndo wandru wazade wa Paris, ro walo modani, ro walo pvondze, na wadjuhe ye mfumbili djawo, ba mimi ngamdjo rudi mredjeyi hunu ha ukaya ngamwandzo nike pvanu mi nanyi. Mngu djadjaliyo siku wa ledjilibuhe. Insha Allah. Ntsoka handza nimrongozeni, nyi wanama mlo modani, na mdjuhe, mve hambo zimbili, mwonese ye Paris, Parisienne. Engeye yapvo ntsina zindji zo mwambiyani wo usiku wa leo, ngaridjo uzamba ye mfumbili djawo, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu. Marahaba mama, ngaridjiviwao na ngaridjo djiviwa tsena kwezi. Karina uka wale hukaya ye baridi yandiso rema, be ngwe sisi karina ulemwa ni baridi, wala joto, wala neige, sha ngasi pvanu mpaka mpakani, ndasi hau ndaye. Sha ezo nakandze nimwonese nukaya, sisi sha rehantsi pvanu nukaya mpaka ndaye yarohe, hukaya fko yakana mvura hana Firaun. Habakisha mizinge, Egypte, wandru ngwendo wedhuru, wangaliya, wandru waoneswa ze tarehi. Ula piya ula msomo, Mnyezi Mngu yandzo wanadamu wasome, sha ndapvo ikao wandru ikao ngwaone ntsi yahatru, kwatsuelewa izo Mnyezi Mngu yahantsi hunu duniani pvanu, zike msomo. Kwezi wa Komori. Karina uka wale, ngamdjuwao ze événements ikao ngazidjiriyo Komori. Ye mashaka, wo widzi, ze dépenses mbali na mbali zitsona mradi. Ikao ngazidjiriyo Komori. Ikao mwandziwa ngodjo nsamihi, sha ngodjuwe bêtise, no widzi, no ushamfu, wahe mdru wahaho, mdjomba haho Belu. Ngamdjo pare mwanama Hadji Mbaye ikao ngudjo djo uziswarifu ndo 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 pvanu. Yariwaswili pvanu, yadje yaonese ze dépenses izo ikao ndo zadjiri ONICOR, e namna zarumishiha, ne hali ya ladhimu zirumishihe. Tafadhwali Hadji Mbaye, urengeze paza sauti kwezi. Diaspora ritsilemewe rinike Mungu wadzadze wenda irumisha entsi. Yatsuvotewa watsiribaze hanyuma. Haritsawe wo wanomewa ne raisi yatsuvotewa watsiribaze hanyuma. Rangu sirilo ho mangani hata ni mlo masiwani na rise ho mabareni. Rihime riwalaani. Ritsiri mufa basi ribaki ho dziwa. Mabwana utsumba bakozo hahorwa. Amenda si haundao mkakari walise sumu. Mabwana waidja wanu watsirume maisilamu. Wakomori, wawindji wa mabareni, wanyinda kwa ya haki. Diaspora litsimene, karise ho mabareni, karisa liwashangaza. Mtambo wa lonu, mtambalo. Mtambo wa lonu, mtambalo. Azali! Azali! Ye mada ya leo inu ngiyo na tenderende. Ngiyo na tenderende sha ngamdjo uka radhi, ba ngaridjo mwonesaniyo he namna yadjiri. Besho ngaribeshewao zizinga za mndro. She zizinga za mndro izo kazina uruziya. Izo raamini ike karizamba, ike kariwana nizo hata rawaswili. Ye mada ya leo inu ngayihusuo Abdou Mirwad Al Idarous, mhuu wahe le shirika la ONICOR. Ahandani ye bahati ndja ndjema ho tengoni hunu, oka ngasina wakala mzamani pvanu, ngudjo hamba eka izo nambao pvanu, ye loi iyo kwadja ivote o wakati unu. Nande mwananyasi tosha. Ya uka handani pvavotewa loi ya baliya inambari 11027. Mwayivote le 29 décembre 2011. Yahusu ze marchés publics. Yakawonesa ka kapvana udjuwa ufanyiwa swarafa zidjo henda ho dju mwa 10 millions, eka kazidjafanyiwa appel d'offres. Ye loi iyo idja itilwa mhono ni Ikililu Dhoinine. Harumwa e chapitre 1, 12, trait 131 PR. Baada ye loi iyo yavotewa, ngaridjo mwonesani e namna ya Mirwad. E Mirwad woyi mndru hindri? Mirwad woyi handani nde yakaya directeur de campagne harimwa ze élections za 2016, harimwa she isiwa sha Ndzuwani sha Mohamed Ali Soilihi. Baada yalo directeur de campagne, hakaya directeur régional wahe hydrocarbures ya Ndzuwani. Ze voti zifanyishiha, zihisa pvahundriha zitimbi harimwa le shirika ilo. Pvapvehwa délégation yende yafanye audit. Ikawe mndru yatrendeya ye délégation iyo ye uparwa Rodin. Hende hahundru le shirika pvapvuza 25 000 litres za mafura, essence, gashi, gazuali, ziweuha ho mbinguni kazidjaka honeha. Mirwad hauzisiwa eze 25 000 litres za essence zinu ngizo nda? Le djawabu hamba ukaya ze tiyo zifuha, e mafura yatiha. Ilo kafa dziro bo liwali. Baanda ya yapvo hadja halimojewa hazini. Sha hezi nkalizi zahahe, handjia Azali Assoumani haredjei harumwa le djamvi. Hapvehwa directeur régional harumwa EPAM ya Ndzuwani, ho Poro. Hasisi kafa litso djangu la mali zindji. Hadja hanikiwa promotion, hanomewa directeur général wa ONICOR. Ngasina takriban maha mili. Ye makafa ikao hayadjirisa harumwa ye société ya ONICOR. Handani hadja hafanya offre, hakomande magari sita. Ikao ye magari sita yao, haina dzima ho marché lika hufa 9 millions za kikomori. Sha yeye hadja hafanya surfacturation ya ukaya ni gari dzima apvo 38 millions. Ye magari sita yao yadja ha hisabu ya 227 millions 550 mille. 2020, hadja harudi tsena hahulu magari sita. E magari sita yao, haina dzima ho marché lika hufa 8 millions. Hadja ha surfacture ya ukaya haina gari dzima apvo halihulu ha 14 millions 500 mille. Yadjiliya hisabu ya 87 millions. E magari yao yo sita. Kadjazia yapvo. Hadja hafanya travaux harumwa e magasin ya PAM Moroni. Mna ikombe ya mtia harumwa o mlango wa undjia. Ye travaux iyo haifacture 58 millions bo wa Komori. Wakati kao ema expert wamba kedja ladhimu yende au-delà ya 20 millions. Kadjazia harumwa e PAM ya Ndzuwani, ho mdjini Mirontsi. Hafanya travaux wadjau, hazifanya facture ya 60 millions za mapesa ya kikomori. Hadja wadjau, hahulu moteri. O moteri uwo, hauhulu he facture yaifanya ya 35 millions za kikomori. Hadja harudi hafanya projet ya énergie solaire. Ikao énergie solaire iyo haifacture 12 millions. Ikao eka ipatsiwa, wandru wapatsa ordinateur mbili, yo kaishindu supporter. Kadjazia wadjau. Hadja hafanya projet d'informatisation du système de gestion. Haifacture 20 millions za kikomori. Kadjakaza yapvo. Hadja hafanya pointage électronique. Ya ukaya ni mndru hazi udjo kaenda hazini ya pointe. Ye pointage électronique iyo haifacture hindri? Haifanyia facture ya 16 millions za kikomori. E mapesa pia yarumia harimwa pvandza la maha mili, yawe uha djembepvo 515 millions 550 mille. Nde mapesa Mirwad yayarumia harimwa facture za ndrabo yadjitinilia ho maboshoni hahe. Apvo karidjazia harimwa e mapesa yahe ntsohole. Ya uka ntsohole unu msaada wa kore. Ikao e ntsohole inu yo hudja ili ihuziwa isaidie harimwa problème social. Ye mapesa yao yahe ntsohole ihuziwao kadja paro tilwa harimwa e kesi yahe État. Apvo rikahandza rimoneseni ze swarafa mbi zangamiza le shirika la ONICOR. Na mweshelezi zani ya ukaya ye maha 10 kabla ya Mirwad yadjarenga ze dhwamana za ONICOR, pvapviri madirecteur mayili yapvo, ngapvo Darumi, ngapvo Azhar. Harimwa e direction régionale ya Mwali ya ONICOR, idokana wandru 11, kwadja paro pvunguziwa, kwadja paro heziwa. E makati yanu, Mirwad hendjeza wandru 32, ye personnel ya Mwali ngiyo wandru 41. Karidjamba mndru atsirengwa hazini. Sha ngandzao ike ngapvo ze nafasi za ukaya wandru 40 ngwaona ze nafasi za hazi za ufanya. Sha le shirika la Mwali kalitsu mérité likena wandru 41, puisque ze tashi za hazi kazitsi. Sha wao ndo wandru wahe le djamvi, watrilwa harumwa le shirika ilo, hahundra mishahara ya bure, pvatsina uka ngapvafanyihao hazi itsoka uyontsi. Enge kwezi, Mirwad, na mweshelee bo wa Komori, ba Mngu adjali ngamwe wakala pvanu tosha. Pvanu eni djo fanya ndjema ngaridjo uzamba, edjo fanya mbi ngaridjo uzamba. O wakati wa Ikililu Dwanini, mashirika mayili yandri haende ya mfaiti. Ndele shirika la ONICOR, ndele shirika la hydrocarbures, lasi harumwa makafa ya Malene. Ye mapesa yavumbulwao yahe citoyenneté, nde mapesa yarengwa. Ngamina usibitifu, nami ngamina kartasi ya uka mapesa yahe citoyenneté nde yalipva le kafa la ONICOR na hydrocarbures. Ndrabo usibuzi bo tosha. Rangu yapvo ye mashirika yao kayadjandjia harumwa deni, sha ngahundrao faida ya milliards na milliards, e mapesa yao kayadjaparo oneha mbapvi hanu. Apvo leo ladhima rirande hommage. O raisi mzamani uwo, ya uka wakati walipvwe Malene yao. Apvo iyo nde mana ramba ka enu djo fanya ndjema ngaridjo amba ze ndjema afanya. Ze mbi yafanya ngaridjo uzamba. Karitsi harumwa ubaguzi wa rangi. Sha le kafa lilo pvanu, Mirwad harumwa ze swarafa zinu, hendesa le shirika mndro. Namna ikawe ntsohole namna yuziwao. Ngurengwa ntsohole hanika wana wahahe. Wadja wahuzwe ntsohole. O wandru wao wodjo uredjeza mapesa, wo kwadjo uredjeza. Iyo mwengoni mwa uka ngapvo ikao spécial shafanyiha ONICOR sha widzi. Wadjibu wao, ikao ngapvo wanazidjana, makadro walio harumwa widzi uwo, wangamiza le shirika la ONICOR. Izo niwambao, hotimizi ye hutuba yinu, tsidjomba Mnyezi Mungu, procureur de la République, yarenge ze dhwamana zahahe. Hotimizi pvanu ike Mirwad yadjihundro prison. Haukaya le dhambi yafanya lo dziro, raha ne mwana mwikoni ya falsifié chèque ya 3 millions. Karidjamba hafanya ndro, yo hake motro uwo, yalipve, yahukumlwa. Sha Mirwad hafanya dziro, raha ne chèque ya 3 millions. Hoka ngasi harumwa hesabu, sha facture ya 15 550 000. Ngasi harumwa facture za daraja za timizi 1 milliard yahe mapesa ya kikomori. Apvo ye mapesa yao Mirwad, ye place yahahe, iladhimu yadjihundre ho daho dju, e makati rilo nao. Hauka ye mapesa yao ngayendao usoni mwa mdzadze Ambari, ngayendao usoni mwa Azali Assoumani. Apvo, na yao nde mapesa yahatru pia, si maraiya wa Komori. Apvo nge ladhimu yahundrane ne ze hukuma zahahe. Ba ikao leo hapvuwa, o wanantsi ndawe, wadje wambe ngwarideyao, ngwaritowa ze nguo. Sha ngariaminiyo ka zinu rambao, karitsuhamba ndrabo, hoka ngazi justifiéo. Na ze facture, nirande hommage ye mwanama Kaisi, puisque baada nazamba, nazi dénoncer ngasina mifumo mili. Sha djana zika uonesa ka izo nahamba ndjamba ndrabo. Kaisi hadjatowa ze facture original. Iyo nde mana ramba ka karina upveza rambe ndrongo, eka karidjatunda. Ngaridjotunda nasi ngariaminiyo ka izo rahamba zo kweli, apvo nge ladhimu wo wadjibulwa. Hauka idaula hatru irende hambe ya dziwa ya uhamwa ze fedha, ike kazina bashawiri. Omfano ndo wa Belu wa Komori. Ridjo mwonesani ya uka ngapvo tabiri ikao wanadamu wanu warendo wa Komori warirende madjulungwe. Belu wa inera nde waziri wahe difa ya twaifa. Ye biro yahahe ngiyo présidence. Ho mdru undjia pvo mlango dju wa présidence, ngapvo le jeshi yapvo li surveilleo. Ho mdru waswili ho biro hahe, ngapvo le jeshi li surveilleo. Ye coffre-fort ngiyo na code. Sha ngaridjiuzisao, e pvanu e daula ya Komori yo kayina compte bancaire, yo ka milioni za mapesa ngazilalao harumwa coffre, harumwa biro. Aibu! Uwo ndo mwiso ukaya ngapvo mavudhu amana, ye ntsi ngedjendao kayitsina mtrundi. Hauka yo tsi haki yoka waziri wahe difa yadolala na milioni za mapesa harumwa e biro yahahe. Kapvatsi ntsi harumwa ulemengu pvaliyo wizara pvadjo hundriha budget ya ulipva le jeshi, ya ulipva ma fonctionnaires, ibakiyo harumwa biro. Na apvo ngapvo trésor public, ye daula ngiyo na compte bancaire. O wandru wao waladhimu walipvwa ne trésor public, e mapesa hawo yavirewa harumwa ze compte. She mastaajabu, baada ya radhukuru le suala la mirwadi linu, bahi baada ya liwataabisha, he namna ikao wo wakaidi wafanya diversion. Yo keni wakati pvadja ndrongoo za kweli, razihabili, wotsaha waritowe harumwa e dira, waripvehe harumwa dira nyindrwadji. Ye wafikiri namna hindri, wamba le suala la mirwadi linu ngilo dziro. Ngeladhimu waritowe bana Hadji Mbaye na Faharidini na Barufu harumwa e dira, riwapvehe harumwa dira nyindrwadji, le suala linu rilale pvahanu risiuhe, rivumwe. Ye mfaume Belu, ye hafikiri. Hamba uka ngeladhimu wo, nambe ze mali zaka ho biro zihibwa. Ye ha tafsiri mbili. Ye tafsiri ya handani, yoka ze milioni izo, yaredjei ho mezani ndaye na mdzadze Ambari na Asumani Azali, wende waanyise. Aibu! Ne mapesa yao nde yakauladhimu yalipve le jeshi rangu mois de novembre hudja décembre. Bahi Belu, ze nkalizi zahahe, hasubutu hadjamba ukaya ze milioni izo zihibwa. Ye zihibwa dje? Ye mdru andjiyo biro dje? Ye habuwe coffre-fort dje? Na apvo ngawe na majeshi yapvo wa surveilleo. Apvo ngarandzo urambiye Belu, ngawe na maha mengu 75. Apvo ikauladhimu ike apvaha ngawe wo upande dju ne bakwera, udopveha stifara. Mnyezi Mngu yo swamihi zembi wafanya. Sha kaidja kauladhimu ike ngo kontsi harumwa djungu la sa tsena la utsaha za urenda nayi ye daula ya Komoro. Apvo ngaritsahao bo Belu, kapvatsi zindji za hwamba. Ngeladhimu udjipvehe hosoni mwe gendarmerie. Be mapesa kayadjahibwa ni mndru eka tsi ndawe bo Belu. Sha nyi wanajeshi, nyi nde mwandzao mwamiziwa le dzaha lilo. Iyo nde mana kausi humparani, mdjuwe ka nganyi harumwa yezi ya mbwalambwe. Ikao yo kayina imani, yo kayina mbano ngwetsokao yontsi. E mwandzani wao nde mshafu, mwandza twabiya mbi hama ndawo. Enge kwezi, apvo rika handza rimwambiyeni, e namna ze swarafa mbi zifanyiwao harumwa entsi yahatru, no witsi wa dhwahiri, e madhwalimu wanu wafanyao. Apvo ngariwombao, ya ukaya procureur de la République, ministre de l'économie, Mirwadi nge ladhimu yadjihundre prison, ya suspendewa harumwa ze fonction za directeur général wa ONICOR. Ridjuo pvahanu ye mapesa yangamiziwa. Na si le suala linu, karina uziya ho lamba. Ngaridjo ulamba, nane djama nda linu, ngaridjo ulamba. Na mpange, haina mdjoka upanga za hwandza mwane nasi. Sha upvaliyo kweli, pvo kapvashindwa. Yenu amini, izo afikiriyo, yeka marusiwa, yaziye. Enge, Pelu, karadhi, baba no mdungu sangu wa kaburini, upvenuwe ze kweli, uredjeze ze fedha zahe daula. Baba ikwa maudu mfariki. Sha ngari aminiyo ke makaburi yahanyu. Ngaridjo ya tasilisi, mhukumlwa, ngedjo ka handani, ike tarehi harumwa yentsi, sha ze mali za daula karina uziswamihi. Enge izo nde zanipveha pvanu, ndje nimwambiyeni, ze swarafa zinu, ya uka ze swarafa zinu ngarilaaniyo, na tsena ngarilaaniyo. Azali! Hedji ndo ahu. Paro, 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 sakwe militaire, Allah zawe. Amparo, paro, paro, sakwe militaire, Allah zawe. Dubo la kamoto we. Ziparo hamba hadisi. Uka Komori hatru hunu. E maraisi wo mabwidzi. Izo kweli. Ministiri wo wachwayi. Izo kweli. Madepite mahalifi we. Izo kweli. Gouverneur madhulumifu. Izo kweli. Anu wanadabiye. Ils sont tous des imbéciles. Imbéciles. Amparo, paro, paro, sakwe militaire, Allah zawe. Amparo, paro, paro, sakwe militaire, Allah zawe. Nutsi lege lentie, mendje uni wa ibarizi. Aya zindji zele ya lentie. Someshi Arabu wadja. Izo kweli. Kana kandu mileleji. Izo kweli. Mosho ya tsocha kapoti we. Izo kweli. Izo wana urenge ku. Izo kweli. Wanu wasoma ndabiye. Ils sont tous des imbéciles. Imbéciles. Sabwe militaire, hau sabwe mapompier. Ngasi harumwa taabu ndziro. Sina mali katsuhunda ye. Karandzo mahakama haki. Izo kweli. Au daula ya haki. Izo kweli. Yo ndio daula ya haki. Ils sont tous des imbéciles. Imbéciles. Marhaba. Wakomori, ngamdjuao ndro kaya Mkomori, eka ndze umre ndro. Sha ye handze umre ndo nayi. Yende hata tsuye shumpiye majeshi. Ngweshole djimbo la mwaino, sabwe militaire, ani ndizo Belu yafanya, ne majeshi wadjo kuhamizwa lebe ilo apvaha. Sha tsandza ndjuwe, e baada ye mapesa yahibwa biro Belu, e majeshi waka magarde ya pvose ngo prison, wakati prison, wandru wafanya enquête. Sha, e ba pvanu sabwe militaire, hau sabwe mapompier, wakaula zwanu wadzadze hawo, wakaula zwanu wanashe hawo, ne amba ye dhwamana hawo. Yanu mashaka madziro, sha iyo sujet kawo ngiyo na mndru mtukufu, mndru mtaalam, mndru wa fasaha, mndru wa bwana mumdjiao, ikawo tsudjo handza mumreme kotsi, raha yedjo wasuli pvanu, yedjo kaudja ne ambe, ye fasaha, no unafasiya, ya meza adjiri Komori uhusiana ne mapompier, ne dhwamana wahayo. Ngamumpara, ye dhwamana mtukufu, wa bwana, mwinyize bwana zinu. Wa jitihadi, mkaidi na hanu wakaidi, bwana Mohamed Al Arif Saadi, yadje yambe sujet yahe mapompiers. Sabu ye mamilitaire, hau sabu ye mapompiers. Tafadhali Mohamed Saad. Kwezi Paris ngasi pvanu. Eka nyi tayari. Azali! Msaidiwa! Owadji! Djengo! Ngamshiliyao emakalima ya takfini ramgena misorongowa. DJ tine makalima ya peu ya takfini. Moi, je suis devant là, il n'y a personne. Bande d'imbéciles là. Mnyimli. C'est le directeur. Mnyimli ya rubwanyanyi. Wabi wadje ulo rara na ramu wao. Aïe. Attends, il y a 2 kilomètres à faire là. Pour venir ici là. Wabi wadje ulo na ramu wao. Wesa waro, wesa waro, ils sont où ? Il y a 2 kilomètres à faire là. Aïe. Attends, il y a 2 kilomètres à faire là. Pour venir ici là. Wabi wadje ulo na ramu wao. Wesa waro, wesa waro, ils sont où ? Ewa. Ndo ukaya wanama wahe Appel de Paris waono afdhwali rirenge mada inu, riredjeyi pvanu nkado ya pvili. Rionese ha handani wa utukivu wahatru na makalima ya peu ha mada yanu yatekeleziwa mbelwa ni dhwamana ulo harimwa shirika la daula. Mais surtout, wanama wamba nisane nionese ye hazi ndziro yakalatsiza wanu rambao COSEP, ikao wao nde mapompiers wahatru. Handani, merci Baraka. Handani, ngamdjo onesa ye COSEP ye mission yahawo hindri, yeze ntsida walo nizo hindri. Handani ngamdjo djukaya pvanu le shirika linu hale ndapvo nado para COSEP, Centre des opérations de secours et de protection. Sha rangu mwisoni hunu hudja, ngaliparo DGSE, Direction Générale de la Sécurité Civile. Halafu, owandru wanu ngwauna mission zindji harimwa ntsi. Ngwauna mission ya handani, mission ya protection. C'est-à-dire, ngebidi wahafadhwi wandru ne makafa yakodjiri harimwa ntsi. Ngwauna mission ya pvili, assistance. Eka mwanadamu nge harimwa difficulté tsokao, ngebidi wandru wanu washinde wa apporter secours. Sha ngwaona mission ya saya ikao malheureusement wahinyore, ngwauna mission ya prévention. Ngebidiyo wandro shaishi harimwa yentsi ze hatwari zakalatsiza yentsi. Ye namna ya udjihifadhwi ne makafa ya mdro eka yandjiya. Ye namna ya udjihifadhwi nezi djundu yeka ngazirao. Ye namna ya udjihifadhwi yeka pvwendo hudja dzaha. Ketsubidi ye mapompiers wabakishe ukaya wao intervenir kale kafa lidjiri. Ngwauna mission ya udwesha yaziza wakazi, ndrongoo fulani yeka zidjiri, ena namna ko hudimu ne mission iyo malheureusement, yo kaifanyiwa hata. Sha ngapvo ndrongoo nazo nizishahidi zize. No ukaya, ne mapompiers wa Komori, ngebidi rikubali ukaya, kwatsina ze ntsida, kwatsina ze moyens, yaani kwatsunikiwa ze ntsida, kwatsunikiwa ze moyens, yadjobidi wandru hama ndao washinde wadjibu ye mahutadjio ya Mkomori. Namnadje? No ukaya, rangu 2012, hudja, ndapvo wandisa uramba pviza équipement. Yapvo lesha tsongeza Mwali, wabulwa centre de secours, lesha tsonga Ndzuwani, walo équipé mbapvi, mbapvi yakaiho, lesha tsonga Moroni, ridi ngohamba ukaya, ngwaparao kwatsu hudja, ngwaparao wehidja kwatsu shinda. Yapvo mwandzo nionese uka hindri, owandru wanu, ritsikubali ukaya, Ye sirikali kaitsu wanika ze ntsida. Eze sirikali zapvira, mi uzamba. Ntsida inu ya gozi mi bahi, inu wakaza turufu. Sha ze sirikali zapvira pia, kwadja paro sana wa équipe mapompiers wahatru, neze ntsida yakaubidi wandru hama nda wanu. Tsi haki ukaya ze ajali zidjiriyo Komori, e mapompiers wahatru ngwadjihundrao démunis, kwatsina gari. Kwatsina gari lilo adapté yaheze no wokoparwa. Wakati wahenda, ngwataabishiwao ne maraya. Hauka hunu, ridjo amba ukaya hunu, eka mapompiers waparwa, ngapvo wandru wamba ukaya wakati ngwahomo hudja, wahasi unao. Hunu ngwauna ze moyens. Ngwauna ze moyens za wanadamu. Ngwauna ze moyens za mapesa. Ngwauna ze moyens za, ngwauna misomo. Ngwauna zana pia. Sha iyo tsi raison ya ukaya si wa Komori, rike karistehi ye mapompiers wahatru. Ngamtsaho ye population ya Komori, mdjuwe ye hazi ndziro, owananyasi wanu waifanyao, no wahifadhwi ye Mkomori. Apvo ngwe, ngamdjo hudja ye partie ya pvili, ye makalima ya pewu, ye directeur wahao, takfini yende nayo yatowa. Itsongeza, ye mapompiers wadja warongoa en public, waonesa ukaya, ye makalima yayamba en public, yala ye wambiayo privé. Halafu rione mapompiers wafanya manifestation, wamba ukaya kwana ucontinuer ze hazi zinu, tsi mpaka takfini hatolwa. Sha rione ndiri waono, waredjei hazini. Iyo nde mana nandzo niivumbuwe, ye hadisi yahe mapompiers ndawo na takfini. Ngamwandzo nionese ukaya, narisaluer, ye mapompiers wahatru hauka waonesa wo utukivu, na ngapvo wandru wendji walo Komori watsosubutu waonesa utukivu uwo. Ridjo amba ukaya, shaka djena jusqu'au bout hata yatolwa, Amadi wo walauza. Kaidjaka facile, harimwa dictature, wasubutu wambe ukaya, ngarandzo colonel, ulo harimwa caserne yahatru, yatolwa katsuhandza yarirume. Wazifanya, waimise idaula ho mno mdzima. Sha ngaridjuwa ukaya ngasi harimwa dictature. Dictature, ça passe ou ça casse. Sha ila, eya pvwa sheo, takfini, eya beba kalima yala. Eya pvwa sheo, nde daula, watsukubali, ye mahutadjio, yahe mapompiers wa Komori. Ye mapompiers wa Komori, wafanya udhwamana, na wafanya upatriotisme, hukubali, wadjiredjeze wao, harimwa ze hazi zahenda wahafadhwi owa Komori. Tsizamba ukaya, enge kawala wanu, enge wala mafundi, enge wala na justice, enge la ministère fulani, ridjuwa hamba ukaya watsiredjei. Sha enge mapompiers kwadjaredjei, eba pvo rono walo yapvo. Rabu kaya kwatsu djibu mahutadjio yahatru. Edjuze nge wendo décider, wambe wendo zao, ya mwone ukaya, ya dictature, iwambe ukaya, na mwenzanyu, sha takfini ngubaki. Sha waonesa ukaya, wo madhwamana. Raha no warenge ntsi yahatru otage. Wambe ukaya nariredjei. Bayi hazi rilo nayo, inu ngarirumishihao ye Mkomori directement, inu katsurumishiha ngozi mbi. Nde mana wakubali, wadjiredjeza. Kwadja farilwa, tsi nde ze menaces, zahe macriminels wala, tsi nde ze tsonga waredjei. Sha waunoka, ye hazi wafanyao, ila ngwadéfendre wa Budu, ngwadéfendre wa Mmadi. Ila kwatsu défendre ngozi mbi, ne macriminels wawahimilia. Apvo ngo upande uwo ngamwandzo riwaelewe. Sha mwandzo nionese ndrongo. Kabla ya utimizi, mwandzo nimwambe ukaya, pvanu si tsodo amba ukaya, ye ntsi yahatru yo masikini. Ye ntsi yahatru karitsina isho, karitsina isho. Ye Komori yo tsi masikini. Yaani, si tsi mamasikini. Owako uriruma, no wako urimasikinisha. Sha haina ndrongo ya mafudjari, walo harimwa zinu wandzo wafanye, ngwatsi ngo hula mapesa wazifanya. Ngamdjo compléter mwana Mahadji hatimizi. Haonesa ufisidifu wa mali ulio Alicor. Haonesa widzi belu yafanya ho biro hahe ngadjo subutu rizambe. Basi hadiwaza owidzi Azali yafanya wakati yanu pvondze. Haroha Komori, risa ritimizi, tsi hukume na ntsanu heya nge pvondze. Aibu! Haroha Komori, hapvira Angleterre, haroha Angleterre, hende Glasgow, hende bakisha ntsu ndo ntsu ngapvi iho, haroha yapvo hende Dubai, hende habakisha mfuma iho, haroha Dubai hadja Farantsa, ya mali yo nge launda hu, na mdjo ukaya, iyo nde mbapvi titi rakaniyo, iyo ya mafudjari wanu warenga, badala ya ukawa una lapitali, wambe likoli, watsepare, wahule zo mwanike mapapier, warenge watsapao, na uronese mafoto, harumwa ze loteli, ikao warumiyao e mali ya Komori, hamsa djadja he namna wandzao. Aibu. Ngamwona na Tunisie, mwambe ukaya. Mbwana inu, heno wakati ra unana, sisi na boka ibango djo hisa dini. Na mkara, ritsidjo djikazi za ntsihu, ritsidjo djikazi za wakati, na rambiya kozidi ukaya ngaridjo uka pvanu hata hena siku yadjo kaya. Karina uziya, tsi mpaka kozidi hasipvo tsi, yasipvo tsi haraka, insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Azali! Asumani! Kozidi! Mpaka! Marahaba. Narisalamie leo kwezi watukufu. Bwana Abdurahman, narisalamie leo hunu kwezi. Naye toka urongowa pvasa. Yo ngandzo mkesi mwishi wendo. Watukufu kwezi, narisalamie leo kwezi. Azali! Azali! Mpaka daula ya! Mtrume ngudjo ri waswili haraka, hukaya mtrume wo ndo ri mdundzao. Huka mtrume haka politicien, haka udai ze haki zaho binadamu, haka udai ze haki zaho usilamu, na yo nde ndziya ikao ridungu, si wandru ikao ngasi république, mikala wo zamba, si ndo wandru ikao ngasi mawarathatil anbiyai, huka si nde rifanya wezo mtrume yakafanya, si nde riswaliyo, si nde riwombao Mungu, si nde rimshenkezao, si nde ritsahao entsi yahatru ike ha amani, si nde ritsahao entsi yahatru ike ne ze haki zahayo. Nge kwezi, na mndru ko siku, Hoka mwengoni mwa wanashe wahatru, mwengoni mwa wadzadze, ikao wadjitoleya, mwengoni mwe mawatwaniya wahe daula ya haki, mwengoni mwe mawatwaniya wahe Komori, mwengoni mwe mawatwaniya wahe diaspora, ndo wandru ikao ngwadje we makati yanu, wadje warenge ze mamlaka, hapare mobilisation yaho wa Komori, wake ha windji, na nde mwanamshe wahatru, mumdjuwao, wo harumwa ze djitihadi zahe, ra baridi, ra mvua, ra djuwa, ikao nge pvanu, ha utsaha wake haki harumwa ye masiwa, na nde mwanamshe wahatru, nge kwezi, ha udhurika wa uridjiliya, ngaridjo tsaha ze samaha, riparana pvanu, wakati roneziwa pvanu, ridje riheze le djimbo la twaifa, ridjo redjeyo masiwani, hukaya ze ndrongoo, e baridi se ishimiza, ho handza he Rabbil Alamina, ngaridjo waswili malahoni ha heri, na ritsanganyihe pvanu, riheze le djimbo la twaifa, riredjeyo malahoni ha heri, ridje riwaswili, wana ne ze famiyi, Mnyezi Mungu ngudjo riwaswilisha ha heri, na umweshelezi zanu ukaya, ngaripangao, wo mdjo wa Yusufu Bwana, yadje hunu, si wa Paris, ngandzo rike ha windji, riwonese wo watwaniya, no mwendondro wahe Komori, insha Allah, Mungu ngudjo rinike za heri. Namtsengelee kwezi, tafadhali. C'est bon ? Naritsengelee kwezi. Naritsengelee riheze le djimbo la twaifa kwezi. Wahid Allah. Tsipepeza inadi ukombozi pia. Idaula ivenuha, hasibabu ya elimu ya tsanganya ukombozi. Narikeni za mahaba ya hupvendza ya masiwa yetu, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro damu ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarendeya, Mola ne yarisaidiya. Narikeni haniya, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu, isipepeza. Mahume zisina wajiye. Idaula ivenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa. Azali! Siwa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mkwali, Ngazidja, hazi pia ngasi izo rangu zamani. Imaono zihasi za mihono, zinu harimwa mtsanganyiho, waliya zahatru, zinu harimwa mtsanganyiho, waliya zahatru, idjitowa fidiya, iwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi yarisiwa nasi wa Komori, lazima riteze damu ritsipoteye. Ungwana ngasinu, si Hazi pia ngasi izo rangu zamani, ima ulozi hazi za mihono, sangari sihana pia, waume na washe, shababi sihana pia, waume na washe, ndo maesha ya usoni yahatru si wanantsi wa Komori. Wazidi! Wazidi!